My wonderful people, tori don wowo again. Eweleko, like this, like this. Mommy Rita Edochie don begin dey remind Juju Ekwensu, the husband snatchy snatchy, her roots. Omo, this one carry weight. Mommy Rita Edochie don kukuma remove the remaining leg of table wey person be dey manage before. Omo gbegbe, see matter now. Eweleke. That's why I say, how can an illegitimate be looking for how to make a legitimate illegitimate? Where that one for dey work? Who does that? Wetin dey cause that kind thing? Wetin dey break that leg? You come say you want to make illegitimate to become legitimate. Where that one for dey work? Who does that? Na who dey do that kind thing? Wetin dey bring that one? What cause that? What bring that leg? Wetin dey bring such nonsense? My people o, una remember the time wey e be say Mommy Rita Edochie start up with Judy Austin. That is why I say make una no mind that Judy Austin sister wey dey wear dog chain. Because like this now, Mommy Rita Edochie don dey make her understand say she no dey fear her papa. Mommy Rita Edochie don come outside to come respond. You understand? Too much of everything is bad. This family of Juju Austin wey be husband snatchy snatchy, they think they can eat their cake and have it at the same time. It doesn't work that way. Oga her work. Omo gbegbe. Mommy Rita Edochie na im come out to come let us know say, Eweleko, whether we remember the time when e be say you carry Juju Austin come media. Mommy Rita Edochie come tell us say Judy Austin say na Ogbo Manu people na im you carry as a representative. The time wey Mommy Rita Edochie talk this thing, that time so, Yul Edochie father, wey dem dey call Sir Pete Edochie, has not yet come out to speak. You understand? Mommy Rita Edochie categorically make us understand say Juju Ekwensu nwụrụ anwụ, the husband snatchy snatchy, say na Ogbo Manu people na im go follow her go do wetin e do. Say na Ogbo Manu people. If you don't know the people they call Ogbo Manu, Ogbo Manu people are those persons that are making oil. It's like a community where they make oil. So they sell oil. So they now call them Ogbo Manu. So Judy Austin went there and collected some elderly persons, she and Yul, to represent them as the in-law, as the family member of Yul Edochie, which means the Edochie's kinsmen, they wearing present there. As in, Mommy Rita Edochie with a write-up and a voice note that I'm gonna be playing for you guys. You guys will see say Mommy Rita Edochie don come in full force. Before then, let me welcome you guys. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs TV. My country people o, I welcome una with better style. In case you have not subscribed to my channel called Patience Blogs TV, please don't forget to hit on the subscribe button, turn on notification on, so you'll be notified anytime I drop a new one. A very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you. And to my members, may God bless and replenish your pockets. In case you have not joined our channel membership, please don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you've done that, I appreciate you so much. My wonderful and amazing people, it is not a small something. I beg, I only get two channels and all my platforms are always with blogs. After my name, we have Patience Blogs TV and Patience Blogs Official. Please be guided. There is a person using a very, very similar channel name to my name. Please, on all my platforms, you will definitely hear my voice. All right? There is a person creating a very, very similar content and using a very, very similar channel name to my channel name. So make we continue with the gist, my ogbonge people. Eweleko, country people, oríṣiríṣi tori wowo, tori wear kaftan. This is so surprising. Omo, make I first of all play wetin Mommy Rita Edochie talk, wetin the person talk for the video. Omo, straight groundnut, and she no even hide am. She just give am to am gbas gbos, gbas gbos. Oh boy, yeah. See tori now, see matter now, see wahalo, wahalo for husband snatchy, snatchy like Juju Ekwensu. Omo, make I play wetin Mommy Rita Edochie talk. E too go sweet. Omo, this one too go sweet. E too enter house. E can pay. E dey for man house. The man no marry you. E carry ogbo manu people follow you go. They no marry you. Juju Ekwensu nwụrụ the husband snatchy, snatchy with flat backside. Oya, una listen to wetin she talk. Under no circumstance should any daughter of man pack your load and go and stay with a man that has not paid your price. Eweleke. House girl, you're a housekeeper. Eh? Dey help am dey wash clothes, dey help am dey cook. When time come, you go go marry the one wey be your wife. Eweleke. Pay your bride price. You don born two children. Ewo. If you are already doing any of these mistakes, no problem. There's still time to correct it. Ewo. As you go home today, pack your things and leave that. Under no circumstance should any daughter of man pack your load and go and stay with a man that has not paid your price. Judy Austin. You are a house girl. Dey help am dey wash clothes, dey help am dey cook. When time come, you go go marry the one wey be your wife. Ewo. Eweleke. When Mommy Rita Edochie drop this one, she come still put the write up. Mommy Rita Edochie now said, "Will it be so harsh and careless of me to say that most women are desperados?" She now said, "Why in God's name would you leave your father's house to go be with a man who hasn't paid your bride price?" Omo. She come say, "And may not even pay sef, or even gather ogbomanu workers." Aye, did you ask the ogbomanu people? Now they gather. Hey, cloth them to go back yard celebration. I will read that part again. Mommy Rita Edochie said, "Why in God's name would you leave your father's house to go be with a man who hasn't paid your bride price and may even not marry you sef, or even gather ogbomanu workers, cloth them to go backyard celebration? Some say it is love." Really? Na so the thing dey do you. To the extent most of you even have three to four kids for the same man who might get tired on the way. He go throw away you, pay bride price of so else's, go pay someone else's dowry. She said, "A lady can do better. Being with a man who hasn't paid your dowry is nothing but," he call am slavey, slavey, a slavey, slavey meant, because you will be so used and abandoned in a time you don't expect. Ew! Add some steeze to your personalities as a woman. Have some good values and use your number six. Marriage is not a gold medal. You don't need to be so desperate to delve into it. Oh, oh. Happy Sunday, great lovers of Rita Edochie. Hope today's sermon makes sense. If yes, let's hear it at the comment section. Hey, Weleke. Now, this very voice note, make I play this one again. I like this part. Any daughter of man, pack your load and go and stay with a man that has not paid your price. Judy Austin. You are a house girl. Dey help am dey wash clothes, dey help am dey cook. When time come, you go go marry the one wey be wife. Oh, this one sweet me. This one sweet me wey Mama Rita just drop. Never pay bride price. Oh, Judy Austin don turn to, he don turn house girl. That's why go carry Ogbo Manu people, make dem go represent them. Since Sir Pete Edochie and family member no gree represent, they need to go carry Ogbo Manu people. They dress all those old, old men. Say, "Abeg, make una represent us." Oh, boy, yeah. Eweleke. Guys, drop your opinion. Shebi dem say Mommy Rita Edochie no dey fit talk again. Though that dog chain woman, make una come tag and join this video. Make you see and say Mommy Rita Edochie don flow. How market? How e dey be una now? Ndị ala, ndị husband gbabas. Husband snatchy, snatchy family. She wey be the dog chain woman. She go knack her stepsister husband. Born for that one. See her sister Judy Austin. Dey follow person husband with flat backside. See the other one wey dey say non-NAFDAC approve cream. Wey be say thunder go soon gbagboa. That one dey go don see go snatch another person husband now. Family of husband gbabas, husband snatchy, snatchy, desperado women. Ndị ala, ndị ala. Chineke kpọọ unu ọkụ. Ndị ala. Anyways, I will leave it here, guys. Drop your opinions. I am Patience Blogs TV. I'll catch you guys in my next one. Bye, people.